Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non ham chethang klong Pongsi kebu theknei abangphu, alangli men ke Pongsi Teron, mate alangli men binong ke Dhonsing Teron. Dhonsing Teron aphan nanglitum chinine tahai, alangli ke inut Pongsi kebu theknei ilitum Karbi Anglong pen alangli ta inutlo. Lasi ilitum birta kimi alangliphan chihut chiput mate alangli akai alamo ilitum lang-ik longpo news channel along. A news channel amen ke lalo Kedo Live. Lasi nanglitum labangso channel along humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share piktha. Labangso a-talk show mate chihut chiput itum kelangdunji aphansi chinung-ik rilo mate alangli non apor ahut ilitum Karbi akhei atum Pongsi kebu thek abang jumpik anlo, lasi Pongsi Teron mate Dhonsing Teron alangli pen chihut chiput alongle ilitum mesen mesen alam itum arjudun-ik lonang. Nanglitum labangso alam arjan mate chihut chiput nanglitum kelang long ke lake Kedo Live news channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non ham chethang klong avideo mate actor actress video lang-ik verete, nanglitum handshake channel official subscribe iknon lapen like ta pi iknon lapen comment nangtene ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.